echo chire chingia kirage chirangi chiga niko chire chibirengo punabono mbabwata chirangi cyo gwakwa imeye nyumba isiko ye nyumba chire chikomentera nibwa amavuta yani oil na buigo chiriya chia mache inyuranga chirangi chiga niko chire kurwase chire chiri guririke iriya gatigati wekari guri iriya bantabati buigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo wochoganya chirangi wikabunuragani wochoganiri erangiriga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na wokwege namuna ekale aho watagete ni gukwaya nyora wikirano tutarire rero eriwe nyorere abamanyi naboigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara nchibwa tokorekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego tokase enyumba ya Uhuru Complex imeyumuchuyi go musongo eyerange neduka ya Safaricom Mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyure angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera ase namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Say your last prayer, Edna. Are you crazy? You slapped me and I will slap you again. When? Now listen to me. I'll shoot. Drop your weapon. Get Zuku Satellite Today full kit at Kenya shillings 2,000. Enyorere Zuku Satellite rero. Eyu wate sigine tabwate scratch. Gura decoder amone dish asachi shilingi chiri wibere chimi kenda na merongo kenda chuka. Usena buku gura decoder yuka asachi shilingi edwe yemu chimi kenda na merongo kenda. Wigo nabo okwego kene package yabusa umutenyo yomo. Yani free premium package. Asamange nabo kutalira eduka ya Sungusia Electronics sinsamo cha kibirigo kuse Mark Ovales Skymax Supermarket imeyumuchulia Unyamira. Wigo nabo kutalira Gelsol imeya Masimba Plaza na Wigo Aleno eyuirangi na daraja imeyumuchubo songo. Asamange ake simigwetera sechi namba 0205200025 gose 0703010000. Zuku, life got better. Wakire omwancho murigiria ogetembe television karibu sana ase kiunga chinsa 12 chabona mambi ndotenga nigo chabutokire chitagika isano ase igoro ye chinsa 12 nekirona kwariganire ase ritukeriga kegima rire rituko oria alamisi ose etichikane erio nainde rire rituko rie chitariki 20 chemutenyoga ogatatu mwaka bwechiri bubere 25 nchenkuru kwa Matilda Obaiga nekirona kwariganire ase ariagendrete nabo igo nagoteka ase chinsemo ahime yense ya Kenya nemono tokorigereria aliroba aliagusi na chinsemo chigeta naine mwancho murigeria na mange agendrete nekirobono
amang'ana kendete koimokeriberera ritindi egati y'abantu anene mono abamenyi be county ya Kisii kobwatekana n'omosubati oyomo okusiria obugima bwae keraringia gochia kogongia ase enyagitari eyemo ase enyagitari eri ya Magena nabo igo na amang'ana mange buna siasa korwa ase county eri tokorigeria siasa korwa ase county ya Nyamira county ya Kisii eserikali enene nabo igo nebinto binde bingi karibu sana nainde onyare gosanga na inche omorobiri iga kurubono goika ekeronda achie gokora ase chinsemo chiri cha Facebook Getembe TV chinsemo cha YouTube Getembe TV and FM nabo igo gwetera ase chinsemo chiria chia gose gwetera ase namba yaito ye studio yura nyare wanchire korikairi uko gocharoro nabo igo gosanga ekerengereri kia obotamingo konyoranga inambe yo nabo tokonyara koigwana naye akero kwarikire message gocha ase namba yo gose ujumbe enke manyirete ria chinsemo kwambatire korubona bono emambi ya bono nekero embure nyinge gendete goiteka ase chinsemo ase ense ya Kenya kirugende nabura nyorenga nabo kuigwa abantu nigo bagwatore mbura asa asore mbura teratonya nabo kunyara usange kirengereri kiago nabo igo baria bonsi bagendete konyo koyarigane gose bagendete kwebanga chigasi cyabo kubwatikana nembure yega usebire biga abiembura nabo monjeire usange kirengereri kiago no gojaiga ase studio nekera ongochaka ekionga chinsa 12 chabono mambe nigo ngochaka korwa ase county ya Kisii buna nakomanyire omosubati oyo maseri Fanny Nyaboke yo siriti obugima bwae ase enyagitari ya Magena ase chinchera chobotutukano magega yo goikarro rituko rya Jumatatu nekero konya matukaye yo kogongia aikire gose yo koibora korende nekera ikase enyagitari yo tacha gosega segero buna ebwenerete ekiagera nigo abasubati kero baikire amatukayo obwenete korigererwa ase enchera ya bwango gose konyora emergency services korende nigo bono eamate yachakire kwe amate yabere gekwe murunganiria egekorweka nekero bono bagikirie ngane yo bakuboria obutuki bonyare gokorekana nabo igo banyare konyora gusenke yo inyare konyora obwene bwabo buno musekito arone ototo nyangiri atubere torobotio rituko ria Jumatatu chitariki 12 chiomotienyo gatatu omwaka oyo iga nigo musubati Fanny Nyaboke airetu ase nyagitari ya Magena dispensary no gosemeria okonene bwokogongia kobwatekana anechinga gichiaye goika bunakorera omugakoye Alex Omari wandebi naje clinic maternity ono ngateyo munamo ore akamundura Agora mnamo ora de mano madre sin mugori na kiu kumba agente ande ayikari magento como explica kolengana na Alex Omari nigagotera buna roboti anyorete magaya ndoli buna omorugioje Fanny yosirire na nigo abanyagitari batamete na kumotiga abo ingana boigo yanyaka bage gosegetwa na mumura omwabo aserieta Kennedy Mogaru ona yari ngitiza mara saa 12 bakuresi yuko tegumo kongo gose endogera urba kolete awali tumkana awo agatamo amutige tangirwa Kennedy Mogaru nigakomenta buna nigo barochi abanyagitari bagosoka oyo masa yomo batabatebeti kende yendo kiabairete barabo goso ase gwodi na konyora omwanchu abo gasiriti oguma bwaye finally maragoba tukanyora abanyagitari bono bagosoka one by one doko babolinga what is the problem whatever no ngo batebitori oyekera toko chikogenda ase gwodi munyage muruira arenge koiborera tukanyora tari gukwana igakwita Oigo Mogaru nigakorera buna nigo baboriti gwancherwa kunganyia Fanny sigochia se nyagitari ngao korende tibachi gwancherwa ne nyagitari eyo egere igoro kanyora munyagitari munyene ochiro motebiringa chinjere chia upato nchaigo tugaikera tugasabiri file letter so that tumuire nyagitari ngao ase ebirengo birorore binene anyare ko bagakorengo anyare ko bagakonya munyagitari oro munene kurusaboke agakana agateba enyagitari ngomusubikire nande ngo bari tama bakagenda ondetayo lengese facility eyo bakachinse bakarero twarunori omubiro orenge gase ase dispensary twanyoire mochari no kale toganyepe tore tontebu ebichibu elimo
ono eamoteyo nigo yasabire kubwatisigwa konyora obwana bwabo kubwatekana amono gutanyora obokorire buya kurwa ase nyagitereyo egento kererete barabo gosiria omwanjwa obo Vamos a dar salvo voluntario. Ahí tú pones rica. Coño. Kuwanya watokonya zama pimi ndo zimu chiyungu njuro mutaka. Tonyo mmoja watokonya pini ntu bwene nenki. Akitokonya serikali tubwatisi tonyora bwene. Kagokwana nabaliki bamangana ase omochie obosongo mugavana bwe county ya Kisii Omosike Paul Simbarati nigateba buna nigo agendete kubwatia egendekyo nabo igo nigo lichiko lirachikobwatigwa kwenekia abuna eamoteyo konyorere oboene bwaye ose uyo takolete gasi yayo akagera amakweli yali akaba lazima abugoli musigo asa mangana y'abanyagitari nero already spoon buronge ngakikira umuntu akukwerekana bako bacharge records asmada ose negligence na yale oniga mubiri bwo Musubati Fanis Nyaboke nigo gendete gukendera ase engendu ya ogembo chingaki obotugi bogente kanekwa igoro yegekore ikyo Haron Ototo Nyangiri Getembe TV. Mwancho murigiriria engana eyo nengana yo goichania kegima nekero bono hekero onde bwensi hose ekero okera enga okonyora nigiganyirete ekero Musubati kire amatukayo nyare koreta omogeni ase insekorende nigo tugusaba hanyare gutumuka biyana boigo oboene bonyare kwene kiwa guchasi inka yabo na kubwatikana negekore ekyo kyo Musubati Fanis gusira ubugima bwaya se chinchira abunecho imenya gitari yo ya magena nigo bono umuseneta umuchore kurase county ya Kisii Musike Musubati esyo kenyuri anyare gwichanira egekoro ekyo nawigo nekiragi keiri amangana buna yose orukongo rwegusi na kuboria ubutuki bonyare kwene kiwa gose ubutuki bonyare gukorekana kigima erio kwene kinga oboene bwanyare kwene no gose enkeyo yanyorire oboene ebwabo Ituko lya Jumatatu chitariki 12 chyomutinyo gatatu omwaka oyo iga nigo Musubati Fanis Nyaboke airetu ase nyagitari mugenda dispensary no gosemeria okonene bwokogongia kubwatekana nechinga gichiaye goika bunakwerera omugakoye Alex Omari Antebi naje clinic. Naje clinic. Maternity. Ono ngateyo munamo gore akamundura. Ono munamo gore de mami madre singo mugori na kiyo mukumba agente. Ande abikari bagente kumusukute. Kolengana na Alex Omari nigagotera buna roboti anyorete magaya ndoli buna omorugyoje Fanis yosirire na nigo abanyagitari batamete na kumotiga abo engana boigo yanyakabage gosegetwa na mumura omwabo aserieta Kennedy Mogaru Ona yari ngitiza mara saa 12 bakuresi yote umukungu gose endagera uba palete abali tumukana awo agatamo amutige tangirwa Kennedy Mogaru nigakomenta buna nigo barochi abanyagitari bagosoka oyo masa yomo batabatebeti kende yendo kiabairete barabo goso ase gwodi na konyora omwanchu abo gasiriti oguma bwaye finally maragoba tukanyora abanyagitari bono bagosoka one by one doko babolinga what is the problem whatever no ngo batebitoli ekera tugo chikogenda ase gwodi munyage muruira arenge koiborera tukanyora tali bukwana igakwita Waigo Mogaru nigakorera buna nigo baboriti gwanjirwa kunganyia Fanis gochia se nyagitari ngao korende tibachi gwanjirwa ne nyagitari eyo egere igoro kanyora munyagitari munyene ochiro motebiringa chinjere chia upato nchaigo tugaikera tugasabiri file letter so that tumuire nyagitari ngao ase ebirengo birorore binene anyare ko bagakorengo anyare ko bagakonya munyagitari oro munene kurusaboke agakana agateba munyagitari ngomusukire nande ko bari ama bakagenda
ondetayo lengese na ichani irege korokia beta sinye gitari ya ito ya magena bo machoge burabu asomo subati Fanis Ratemo uyo gotebekana uchiete konyoro mwana anyarete ko bakago sirobo gmabwae asenchera yobo tutukano nigontagete goteba buneke nege korokyo guichane mono na indi kya magomba manene egaruto go sirobo gmabumo subati omoke uyu kurendo ringe ogosemeria okonena asiguchisi familia amone ya mate nigonkubure bitengo awo byo serikali bibwatira naso bwango mono inyare kurigirire na gutukengani aso ikirano tonyare kumanyi kyagerete ikibeki gikakorekana irinya gusira mone ya mate ya ebanyoro boene bwabo korengana neri chiko ate birengore nene na gutuma magomba na bene guchia se amate umusubati Fanis kubasabira Nyasaya bagate na kubarema chinga kichi cy'obukendu gatose mereti buna oboene nguikirana bure iri tumanye buna ninki kyagerete kibeki gigakorekana. Mwancho murigire gutikana ningane yo na sensemo ya siasa niko bono ekiama kirikia UPA gikorawa no murikio monene kwikia mekio omoske Jacob Wagaga no yoro munyakirogo kwikia mekio omoske Nyambega akisesa niko bono kyanyarire koerera buna niko kegenderete ose niko kyagenderere gosingirira buna nakyo kirachi kubeka abosio ogochoro kwae gose okwana na etiquette ogochase omoske Fred Matiang'i nekirarachi kuboria ekirugo ky'oburayi bwensi ase omwaka w'obuchori obonene bosi omwaka 2027 bagokwana yase egeikaro nigo banyarete koerera buna donye ekiama keri gya Jubilee kusaba bwatani bekiama gya Jubilee bagendete konya komosegeta omoske Fred Matiang'i nigo bono UPA erachi goita bagokora coalition nebyama binde erio kwene kenga banyarire gochamo nabo igoko mosegeta erinde anyare konyora oburayi bwense nonye nabo nigo obagenderete konya gotema gokora chinkwana ekero bakuburia nganonye no murayi bwekiama kya ODM moskera Raila Odinga nabonete gocha nabo igoko mubwatesi Dr. Fred Matiang'i anyare kwebwera ekero gekyo kyoburayi bwense ase ochori obonene bose buno musaketo Fatgad Gisemba agotomanya ekiama kya UPA nigo bagenderere gusingirira buna oyo kabeiro mawaziri w'oburendi waime Dr. Fred Matiang'i arache kuriya ekirogo ky'oburayi bwense weterasi ekiama kya UPA aya nigo akwanirwe nomo MCA omasike East Jacob Wagaga oyo igore omurikyo monene bw'ekiama ekeiga. Kwa majina ni Mheshimiwa Jacob Barongo Wagaga, Secretary General wa chama ya UPA, na tumekutana hapa Nyansiongo Ward ambayo inapatikana hapa Borabu, Nyamira County. Tumeona shida mingi ambazo tuko nazo hapa nchini Kenya. Mambo ya taxation, mambo ya SHA haifanyi kazi na vitu zingine mingi tuliambiwa ambazo hazifanyi kazi kwa sasa. Tunaangalia ya kwamba yule ambaye atakomboa hii Kenya ataiosha na isafishe ikuwe safi ili watu wetu wapate ajira, walimu waweze kupata kazi na pia mzigo wa payslip iweze kupungua. Na kila mtu amekubali ya kwamba ni Fred Okengo Matiang'i. Chama ya UPA. Hii chama ya UPA inasimamisha Mheshimiwa Fred Okengo Matiang'i. Ensema yaye omwegereri w'erichiko Julius Anyoka amendire na goteba kubwatikana n'emiremo emiya oyo kabeire omuwaziri bw'oburendi bwaime omoske Fred Matiang'i akorete imeyensi ya Kenya nakyo kyagerire abakenya bagendereire kumumerera amate ase ekirugo ky'oburayi obonene bwense. Iko watu wanatembea wanaongea story, nitafanya hii nitafanya ile, lakini jiulize hawa viongozi ambao wamejitokeza kusimama maneno ya kura, ile kazi walipewa kidogo hata kusimamia deep. Ile walipewa kazi kidogo ya kuchairman ya kitu kidogo, walifanya nini? Ukiangalia viongozi wote, kuanzia Ruto, uende Raila, uende Kalonzo, uende kiongozi yote, ile kiongozi ambaye anasimama kabisa ambaye nonye nigo ebasabire omurayi omonene bw'ekiama kya ODM omoske Raila Odinga asobochori buri bosio koba maiga y'omoske Fred Matiang'i. Mheshimiwa Raila Odinga alikuja hapa Kisii na tumemsupport kwa muda mrefu sana sisi kama jamii ya Omo Gusii. Kutoka hapa Nyamira hadi Kisii, kila wakati tukipiga kura sisi tunaweka kura zetu zote kwa Mheshimiwa Raila Odinga. Tunataka kumuuliza kama wanachama wa UPA ya kwamba mwaka wa 2027 Mheshimiwa Raila Odinga kwa heshima kubwa umsupport Fred Okengo Matiang'i. Na hii ni heshima tunaomba. Wale ambao wanataka kutusi jamii ya Omo Gusii mjue kwamba sisi pia tumekuwa
na hatuwezi kuwa hapa tunaogopa. Tunasimamisha candidate na candidate wetu na Fred Okengo Matiang'i. Chingaki echecho nigo bakwanira okugani wikiama kia Jubilee asukuraria bona Matiang'i nigo arache gotenena korwase kiama ekyo kia Jubilee. Tumeona wenzetu kutoka vyama vingine kama vile Jubilee ambaye pia inammezea mate huyu mgombea wetu, na tunasema ni asante kwa chama zote zile hapa nchini Kenya tunataka kusimamisha Mheshimiwa Fred Okengo Matiang'i. And we are saying we are going to extend an olive branch to every other party that wants to work with Fred Okengo Matiang'i because he's the future president. Hatuna doubts about it. All of us have agreed, whether you are in Northeastern or you are in Coast or you are in Central Kenya, all of us have agreed the savior of Kenya now is Fred Okengo Matiang'i. And therefore we are asking all like-minded parties starting from Jubilee that you come, we sit on the table and we'll be able to have coalitions to ensure that at the end of the day Gutigana nayo asiasa umwancho murigereria na kira amate kero mwancho asiri bugima bwaye gusairirwa sengendu nigo ekorigia komwenia ase enka yabo asinchira ayo morembe korende amate iyo mugakaze bedeo achachi kurwase ward ya bugika ime yebunge ya Kitutu Chache South county ya Kisii nigo bono yabeire no muchando monene gose babeire no bokongo bonene ekero mwancho bo gose omwana obo aberire ase nkendu egekaki metie 10 kurwa anyalete gusiria obogima bwaye aganku bwatekana kiri tibakonyara gose tibaranyora ebitoki byogochikomorusia ase enkendo iyo nekero bakuboria eserikali enyare gwesonania nabo igo abantu bari no wancha okuya gose abasamaria banyare gwesonania iri kubakonya konyora kurusio mwana obo ase enkendo nabo igo komokorera omoyega obo oye bomoerio na aboigo bagukwana negitaseni kega kia Getembe nigo banyarete kwera buna babiri bagwetera makongo ao ekiagera oburemeru babwate nigo bure obwekerengo kigoro omono bono obu bwabairire gose engane yo yabere kobatigera obororo obonge ase emitinyiga yonse 10 omwana obo kagenderete gukenderera ase enkendo buno musakito tipo nasanya gutumanya kurase chinsemecho chabogeka amate naboigo abasani bo enka yo mugaka Zebedeo achachi kurwese kenyoro kia bogeka nyonsia gutoka imeye bunge ya Kitutu Chache South bagenderete kolera asokonyora obokonyi maega iyo mwana bwenke yegosira omwako eta omutinyu gatano chinga kibona berira senkendu gwetania emetinyi 10 marieta nkurukure chenyanchama mugaka kurukusebete achachi akini wangu sababu konya kwano ya karuhara kaera bichinguru bagatewe mbyo ya mwareire muika akabekwa isiyu karabekwa isiyu akabera no muika guika emitinyi 7 akogusira kwaye nonyena bo amateyo nigemenyerete obogimo bokongu nonyena sokonyora endagira nabo menyete no butakane chiamate chikonyo ndo chonkonyo busi ndo chonkonyo kende timenyete na morembe no kurara tindi kuraro abandi bakondorera mabira bacha bambute sibanya kongo obaremu asengencho bono gaki otaratinde kamwana ugo bono nabo konya kunyura kwaranga nande gaki na kirende ngo korankura mnyoka nande ndarora gose onde nankonye bokonyi bonde nyoro moberuyo gaki na chandikire takaborega igoboro nore no bakonyi onde tayo kamakonyi onde raja makonyi na kabasine getizi wagera tu manya kuragira bona batamenyete no bugima bakongu oroche monto takubwa goso nyomba mwayarare no mwana ukaraine mocho abanyakenyoro bono niko bagenderete kurwa ikiriro kia bongo chia saba samaria bari no moyo bugwa nchan na boigo eserikali eliko konya amate yeiga konyora omwana obukurwa senkendu banyare komwenya ili no baramenye no morembe omwana twatemire twajire weta none sema konya kobori none ondatokonya bokonyi bonde oroche kurwana paka mutinyo gatano ngukurara omwaka tugusabara iito bokongo tubwatega no bokongo ikuboroboro murasengencho mwana oyo nga molemafu menye gitari agasite nyagitari bweze mocha lipoka matuka yonse akitokubasaba ntubwati ncherende akitogosaba mozimi wito simba arati gose onde bya spiora nyago toikange akitorambora ko bakomatokonye norenkende gakyo mubiro yochiche orumocho asomo kyobo bwe amateko babwate siani go basangrete chiri wikomi ikibono gitarareta matunda go ikabono nabatu atemete rende se kenyoro rende ntwe twamanyete ng'umwana muna arwarite bagateba munaro murema afune eserikali ikugaramia
ekenyoro gitu kigatema rende tugacangirwa 10 echire rende chigochikugurwe sanduku rende na kene ntwe twamanyete omubere mbosa tokwegwa tugatema rende tuwika busongo tukanyora omubere bagatutebi omwana oyo abwate 2.7 million tukabwata bone chiribuye chikumi tukagura sanduku nabega chire none chianga chire twanyora takabesa gake kumuchanga ntugurite nabonchi gachite nyumba nonya nabo gusangana mamumu aboni gagotebanga omwana oyo iganiga iburitwe noborema asirieta Zipora Mura oyosira kabwate emyaka 11 nigo babete bakumwichanira buninchire yemo yogotoria obugima bwaye nimbwata omuchande esito omwana nabwata omurema afurwarete akabukurwara nkumwitana nichinyagitari goikogusira kwaye chinga kibono babeire bakogesa samatuka mange akepiri enchande tetindi korara ngusini ba 2.7 million bakininyare ainda arusie uripoteri gataseni kia ona mbeye mukiagete mbekoreiga ansekenyoro kia boge kanyusia D igutuka imeye wodi ya boge kebunge ya Kitutu Chache South ilithiria ne inkuru kwa Dipon Mwancho murigereria na wa nchoreria gwetania chiri bubere wa bodaboda kurase e county ya Kisii nigo bono ritukuria igoro babwate kibagochengera magega ye company yemo yokwenana ebinto ase inchira ye chilon manyakanete na watu credit kokora kose koba chilogbook abana bodaboda bo na boigo koba chianga chinya chiemeremo na boigo ko baroseria chipigipigi chabo na boigo esi chipigipigi cho chanyarete kobekerwa chitraka bagokwana kurwa ase umoyego yo onyarete kokorekana ase ensemo ya cultural hall ase omoche usongo ritukorigoro nigo bono banyarete korokia ogoka kwabo na boigo koyakera e company ya watu credit mbye muna sokonekia buna mbanyorire keri bagochengera na boigo kigendete kubasegeta nekero obagenderete korigia ebitoki chingaki bunechiga na boigo ekati yabarahi bari banyarete gwikerana ase omoyego yu ngamono omugavana we county ya Kisii Omoske Simbarati na baraibande abange abanyarte otogia e company yo ya watu credit na boigo koina na obosemia boke kuchase abonchoreria bechipigpigi una umusakito Daniel Ontiri atwariganiriti orobotio nase nyumba yemesangerekano ya culture hall yegotoke me yumocho bosongo ime county ya Kisii asedit kuliarero umugavana we county yo Omoske Simbarati ara umurobulio bokoina na logbook chiria konye chitaro yigwa nabanyene chinamba plate chechipigipigi no korosiwa na kuyika kwa mitambo ya GPS nse kiombe yokoina na makabeso kia watu credit omuyegabo yikirenwa na bubwatani au igati yabo balia bechipara no bosombi National Transport and Safety Authority NTSA abaziri be county ya Kisii gati ya baraibanda bange kama 2-3 hivi ukwana chinga kecho moskarati nigago kiregetambo kirekyo na gotebuna ngechiko konya bana boda kwiruberia asobo sombe boigo asobugima leo mapi launch the issuance of the roadbooks 2,000 of them to my people who are boda riders and who will be the owners of the motorbikes. Kwa hivyo nashukuru sana na nasema kwamba Mungu awabariki the guys on the road, nyinyi ambao mnaendesha pikipiki, observe traffic rules as we are trying to walk around the clock to make sure our health facilities across the county they are working. asense mwende nigababolia abarundi abo kweroberia na kugendera na masomo chinga kibatalia semeremo eligwe kinya konyora ubumanyi webintu binde au usiendesha pikipiki peke yake, unaweza soma kitabu, unaweza enda hapa this library sasa ni Kisii County Library. It was involved from national government. asense mwende abo bisaba igani go bagokera igetambo kirekyo na gotebuna boigo babikire miroberio yogo kyania nonye no webi wechipigipigi bunenchiremo yoko enekebuna kiro yomo okonyekire. We've had over the last few years we've had an increase of theft within the border areas, and one of the key things that we started working is working very closely with the border leadership. We are one of the companies in Kenya that has mapped out every stage in Kenya. We're talking about over 30,000 stages that have been mapped up
we know who is the boda leader of that specific stage. So we're working very closely with these leaders. In case an asset is lost, it's very easy for us to track this asset through our GPS system and work closer with the boda leadership. Apart from the boda leadership, we've developed a very good relationship with the security agencies. So we work very closely with them to also follow up to ensure that these criminals are actually apprehended. We are reaching out to all partners that have a goodwill in terms of addressing this as they discharge their services to these people, so that we can all of us address the issue of road safety and sensitize and give capacity to these people, and also address the issue of ownership and the importance that it comes with. Igambune nchiremo yoko ene kebuna e county ya Kisii yagendere gotinyo wa mate nebyombe binde ao bya makabeso asomokia wokugendereria e county ya Kisii ngoroboterega taseni kegetembe litrene nguruku Daniel Unchiri. Mwancho murigireria kugenderea gose gukwanira amagendero ni gobono mu officer of social development ime ye sub county ya Nyamira South ime ye county ya Nyamira omanyikanite buna omoske Nicholas Erioki anyarete gukwanira chibesa chiri chabagotu abatakano na boigo bali bari no borema boigoro mono ase chinsemecho nekero anyarete kwerera amakongu ari abo bawetera kiro bakonyora chibesa cyo koro ase serikali anemo no bali bagochinyara gwetera ase chinsemo gose chinjira chiricha M-Pesa amangana alia e-citizen nabo igo gwetera ase umurobere manyankanete buna Inua Sure Pay nabo igo nigo anyarete kwereranga nonye nabo nigo abo barabagotu gose bamenyete no barema nabo igo abatakano bakonyara konyora obunererio gose bakuriana ni gwachibese icho ekero chiko bwato kwa guchia ase chi account chabo nga nonye nabo abangi babo tibari konyora chibese icho ekerango kerikeganeiri na boigo chingaki chiri chiganeiri na boigo nigo anyarete kwerera buna nigo bono abantu babonete korigia abantu bari babatu umanyi boigoro mono bakonyara kuba buna chintenenera ekero chibese chigosoa banyara kumanyanga obwasio kubwenekiwe ekero chigosoa ase bali bakonyora obokonyo bo buna omuseketo Fatgad Gisemba twariganirite robotiro senjere kubwatia abagotu chintakana na boigo baria bare no barema baigoro abo barinze yo muroberio oinwa jami rwase county ya Nyamira nigo bare gwetania chiribu emerongebere na batano na batatu nabo babekira so muroberio oyoiga bwa serikali aso kwenyorera esabuni yakira omutieni buna akwerera omobisa aserieta Nicholas Erioki tubwate beneficiaries 28,000 na 147 ase payroll area eta ose payroll yo mwertu akana asabu bali aba gwakanu kibesyo bogotu ose side ya miaka 70 na bantu 21,344 na bali gwakanu kibesa chintakana na bantu 6,047 na bali gwakanu kibesa cyo balema ose tokorokanga sabia disability n'abantu 756 aiga nigo akwanira enjira enya abaiga bonzi bakonyora kibeza cyabo baminja buna yare umwaka oeta cyabo boetera ase gorendia e-citizen na Safaricom eyo kero mo beneficiary yo kwaka no kibeza atakeire nga ase simili yae abate *222# elinde elikioraro ochia se Safaricom wose motido bakoranga Inua Jamii Sure Pay elinde anya bega konyora chibesa chiaye goiteragawo korengana no mobisa Nicholas Erioki nigo agutumanya obuya obwobore aroro ase omuroberi oyo omuya egatiabo ogokeania obware obwo bare gotara goikasi chibenke eryo kwenyorera chibesa chiabo egati yobuya bonde obonge ndege tangani lojo punguse e distance eri aba gotubare gotara bacha kuri chibesa sababu ji agent ji M-Pesa igo chirange na soka buo isikali para abako nyoro mwaje njoro mwakanira asingire jibese jibona jirali na bago to makurwali yoka akano nyene gendale wakana
ogutanyora omonto omwegenwa oyo urarendere abaiga chibesa chiabo amona baria babwate ebibande biria bichakirete eziro n'omochando munene bagwetera kubwatekana n'omoroberio oyo iga omoya abagotunko ibero bali chibesa mwetera se chisimiji chiabo sababu abange babo bamenye tipini chiabo gosi tipini chiabo bagotebionde bwensi so nasingina bo chibesa chigoso message amo tebichia soire lakini ataramanya gusoma gusata igete gusoma umuntu arabagusoma obatorusia obekia pin otinye message so kwanyora mo tutamanye digo sinchibe sanchi achete go senchichetie endo yakabere naba beneficiary bali babugate ebibande byabo bigo chakane enugute kurukumye zero ombaranyara go enroll aso mutindo yomunyia singi njoko nyora sa singine safari komuge muri getie egatige zero lisiko egachakera chinamba chyoka chinyane onekera uji batema kuligeria information ya Safaricom ase system eliyo wakana ikibesi no ajami ne system ye ibande ebintu biri bikwanga kubwatana bitatu system teri kumwanjira aso hinko reporter agatembe kurase bunge eyeiga ya West Mugirange yegotoka imeye county ya Nyamira Jeffat Gad Isemba Utigana na mwancho murigireria nigo bono privacy moske Dr. William Ruto anyarire kwerera buna omoroberio CBC no chikonyara gukora emirimo gose no chigosegetwa ase ensemeyo ya masomo ase njira engikirano kegima nekero anyarire kuboria abaibori batige gutwara obwoba kubatikana no omoroberio yo kyagera nigo eserikali egendete kubeka omokia kegima koene kyanga omoroberio yo onyarire gukora emirimo gwikirano buna obangire kagukona ritikorio igoro nigo anyarte goteba na mange eserikali ebwate gose erobereti ase omoroberio yo OCBC. The competence-based curriculum model equips learners with practical and relevant skills, ensuring they transition seamlessly into well-prepared professionals and entrepreneurs ready to power our economy. I want to assure parents that the government has made all the necessary arrangements and the Ministry of Education is well seized of all the necessary infrastructure, human resource, and materials for learning to move us to complete the CBC program next year, to transition into the next class. We have also provided resources working with development partners to ensure that we build another 1,600 laboratories in schools that do not have those facilities now, so that we can even the playing field, or for that matter, the learning field for all learners, that no learner will look at a Bunsen burner for the first time during an exam, that we must get every child to access a laboratory and to know what goes on in a laboratory before they get to an exam. And progressively, we are targeting schools that do not have such facilities, many of them in rural Kenya and informal settlements. To remain competitive in a global landscape, I encourage mwancha murigireria gutigana nayo nekiro bono omoroberio bobo wenia osha ogendete koreta engusanano entindi gose obotutukano ase ense ya Kenya nigo bono ababwatani kuro ase ensemo yobochenu barure okoboria gochase ewizara eyo yobochenu kwene kyanga omoroberio gotumekore kurwalia abaroire bali babwata omochando obwobongo ase njira ere engikirano ense omoroberio yo osha ose ense ya SHIF or say SHIF. The same way we are championing for affordability, accessibility of other services, then also we should be able to champion for accessibility and affordability of also mental health services, because as it stands now, not many people are even aware that they need the mental services.
most people can't afford the services, so you find people that could be treated or situations that could be arrested go a long way, or people even die out of them because they couldn't afford the service. They're ignorant of the mental issues or even the indicators of it. Drivers, conductors, and even the public at large are able to take mental health seriously, and they are also able to find how they can deal with it. As per now, it's not well known where people can get help on mental health issues. If we are able to integrate the mental health into our healthcare system, then that means it's going to be very easy for us to achieve the set target of ensuring that everyone has been covered with the current Taifa care that we are currently having. At Thalia Psychotherapy, we have been able to make great milestones in terms of integrating the care with the current systems that we already have, ensuring that everyone is not left out. Mwancho murigere wigirabo nungukorera ikihunga chinsa 12 cha bono mambe na mange agenderete uramono kero tukurige asense mo eri gose wizara eri yoborendi boimege kurawanere musike Kipchumba Murkomen kirakora abantu banyare kwerikia ebibande ase county eri ya Nakuru nabo igasense mo yobonchoreria na yande amange wikira agabo nigobono ndachukwira sense mo yomugano gose mugano ri nanyarete kumanyirite kurego ngani nchikoyo gendere rituko oria rero apo igoro kero twarenge gukwanira twanyarite kurigereria ugusira kwaye Tom Mboya nigona kwanirite oyamanyekanite buna George Justus Amorara oyo orenge bono omubunge o West Mugirango oyo nakumanyite ngakorengana na roboti rori eserikali yanyarite kubwatoka buna yanyarire kuchika oria oitete Tom Mboya oyo manyekanete buna Njoroge Njenga Nation onyarire goitwa senchera ayo kongento nigo bono omubungo yega o West Mugirango anyarite ko tara gocha ase osabwate etaro yemeremo gocha senseri ya Zambia ime yomocho monene Olusaka ekero bono anyarite konyorana gose kumirana nere Nation George Justus Njenga oyo bono korengana na morara achite kwerera buna nigo amuboreti na kigotoka kare moyo nande kare ase chinsemecho cha Zambia nande serikali konya tebire buna nigo anyarite goitwa goika ogokwa kubwatikana na ebikoro gose keria tebekanete nganero nyarite kumuita Tom Mboya bono morara gose umuske George Morara Ankero airana asense ya Kenya nigo anyarete gukora egikaro ase omuchio Nairobi na babunge gose ensemo ya babunge kora ase ebunge enene ya Kenya na boigo kubaerera ari anyarete kora asensemo yo ya Lusaka gose asenseri ya Zambia korengana na omubungo yega o West Mugirango okubolyo kwaye nigo kwarengi ningi gekogera kiro kende eserikali yanyarite kungainiriria buna nigo ya muitete Nation Njoroge Njenga korendera akanyara kumonyora na boigo akanyara kumubulia asinse mo chinse mo icho cha Zambia ekiro barengi gose ekiro banyoranite ase nyumba yo kwegokya nekiro amubulitie ngaki egotoka kare moyo korende nigo bono George Morara anyarite kwanekia gose kuboria ababunga abaiga banyare gusegeta eserikali enyare kwerera ninki gose orio nyarite gotugutwa gose orio nyarite kuitwa ribaga ria Nation Njenga ningonekero bono George Morara nyarite guchika eserikali na koya chinsa emerongene na isano na isato 48 hours gose 2 days enyare koba gose koba nonye ababunge oikira ase obuina bwae Nation Njenga korende kero anyarite kubatuka ogochiko ko nabo igokore karo nababunge gose ensemo yababunge asomuchio Nairobi nigo bono anyarite konekenga oenanire egekuro egetinde ocha serikali nabo igokonekia buna orio nyarite goitwa aseri bagaria Njenga onyare oboene bwanyarire konekiwa korende wikira bone ati anya komanyekana ngani ngoite twiri bagaria Njenga korengana na Morara oyo morocha senseri ya Zambia gakwego kyayega nigagokorekana omwaka agokorekana omotenyi okianda omwaka o 1970 nabwo no gukonyorenga konye nigo Tom Mboya anyare ko raswa amasasi ase omotenyi ogatano ona kabere omwaka
o 1969 korende ange umwaka oyo mo oetete ekero bono oyo agutara gochase chinseme cha Zambia na boigo komorora oli orengi ng'anere suspect kero kene nae na bukwe bolinga ningi kiragero kero kende serikali yatabire ng'a omonto gete niganyarete goitwa ase inchera egete nande story yaerire lakini koko genda ase etaro yayo omanya komosianya korende oyo iga nigo amuborete na boigo kera ena no gochika gochase serikali enyare kobwatoka gose enyare komoreta nonye national njengo uyo monyene either kare moyo gose gasirete obogima bwae nigo bono serikali yanyarete ukiria engane yoti yachi kokora kende korende nigo yabete ebati mbe ase chitariki 12 mutinyo yokianda ekiro bono George Morara anyarete konyora accident kusanyarete gusiri obugima bwae ase omobasoka no mobe wepara ekero bono konye akorire etaro gose achire egikaro gete gochase ensemo ya Kakamega nabo igo gakwirana gocha ase ebunge yaye ya West Mugirango imeye county ya Nyamira nigo bono anyarete konyora omopasukano oyo kero kende kegotebekana ng'a nigo egari yaye yatumanete na egari yaringe korwa ase egari yabobisa be serikali eyo yairete bono engane eyo yonsi yaye story gose yomugano oye national njenga gosirira gabo mugano oye George Morara ogakwamira gabo na story eri yogoitwa gwato mboya igakwamira gabo ikiagira ondete yomanyete ningi kiagenderete ase chinga kicho nande no konyorenga nekero abasaya bange bagenderete gose baringe goitwa ase nchera ya assassination gose ogoitwa eri maiso marore nigo bono George Morara anyarete gosiria bugima bwae kabwate miaka 34 eyoka yani 34 years of age kare omobunge nande orenge nigo atenerete ekamati ya public accounts ime yebunge nene nande eyo nero yare kogera ere arenge gokora chitaro gocha ase chinsemo ase orogongo rwa Africa na boigo ase ense ya Kenya nere orenge gotenera amangana yo public accounts na boigo ale gokora gosekora ebikaro ebyo byarenge gokorekana ase chinsemo ime yense ya Kenya na boigo oyo nyarete gosoa abisi yo gosekero bono George Morara anyara gosiria obogima bwae nigo bono oyo nyarete gosoa ekero gekyo kyobobunge constituency ya West Mugirango manyakarete buna Benston Ekegoro anyarete goteba nigo George Morara asirete kare omoke kigima na boigo kabwate amarora manene mono asensemo ya magendero na boigo ensemo eri ya siasa nga gwikira boniga nonye familia ya George Morara egendete konya kobore gose nga gwikira boniga nonye abana bae niko batigarete no bwobo obonene mbanya kumanya ningi kirete tato mabogo siria obogima ase enchira yarenge iyo botutukano buneyo kigima nigo George Morara sirete kabwate miaka 34 kabwate abana abatatu abo bono babiri abantu abanene oyo no mwaka o 1970 nekinto kiarenge kenene gose kikererete ere konyoro mubasokano buno yutikira amenyekana korende ekikemanyekana tenkeringa nigo arenge omonto omotangani kigima kwa serikali ogochika nga inse ya 48 hours babe baretire national njenga gosoyo nyarete kumuita tomboya either kare moyo gose asiriti obugima obwae ayona yanda mange na bokogendera koyanyora ase chinsa chabono mambi gose ase omorobero iga bwetwane eyagetembe na aboigo ase merobero yende ane mono nekero togendete kurikiriria ribagaria basae na boigo oborai ase ense ya Kenya umoncho murigereria nekero ndachi kogenda ase omutumokomoke ndoche na bange tore na barabo ime yomorobero iga korende koenda ase omutumokomoke na boigo nkoche koirana toirana neresa mienda tunyare kumurikira chigazeti cheri tukoria rero kendra kolika ujumbe yao enke ase chinse mocheri cha Facebook okogenda comment section na boigo chinse mochiri cha YouTube ese tori muna Getembe TV na rotonyore hwetera ase live chat cha YouTube onye kwanya kumaya na bokulika kerore ase chinse mechi cha YouTube na bokulika ujumbe yao nande nyare koyesanga na bancho barigereri bonsi ba Getembe Television enamba yeto ya studio ni 07 26 44 73 67 onye kubwate okuboria theka oriboriria gwaroro na boigo sanga kirengereri kyao agochaiga asinjira eri engikirano ukigima tobosa gosika kyagerantuirane na yanda mange anemono ase chigazeti cheri tukoria rero.
Uhuru Superstores nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza yanchiri amone company ya mabati Rolling Mills eyuko yabwatuka uchiase abaonia aiga ntubwate showroom asura achagwirigirie amabati anda onsialia utagite showroom yeito nigo ere engale eyuerengia na boigo ekogokie riso yao chingaki ogoswasa yiga kurigiriria amabati yiga ntubwate team ya Tembo abo bagokora imirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cho tebereria kende gensi uraganie bagotebereria company ya mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges ao unabono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asibego babwate Dumrang ayuare aye chigage emerongetato asama mabati alia aye chigage emerongibere na isaro na isato babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na boigo web design babwate ligani kabwate chikala bunabone lia Chaco Grey, Brick Red, Tile Red, Maroon, Sky Blue na boigo na Green obutambe bwe mabwate liga niko bokolengana amo nukanya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga gicho gwakeranya amabati liga ase nyumba yao tutari rero ase Uhuru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabati yu akomenya asegeka ayo uchane warrant na boigo ayo urakoberwa ikasure asubwango edukenyiga ya Uhuru Superstores yego toka se nyumba ya Uhuru Complex imiyo muchuligo busongo iyo erangene duka Safaricom boigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera sete namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Zikun Clinic ni nyagitari ya kerero iyukurwa obokorari bwobugwenia asamarwire au asugutumika amaliogo akura chinse chamaiko nigo bakubwenia asugutumika chimashini chinkongu echichikuligiriria na kunenkia omuchando bomorwaire inyura nigo bakulingulia babwenia na kurwa amaliogo nigoliria boni amaliogo nigoliria mubuko na eliororo nkubwenia abali emechando buna pressure arthritis esukari ulcers kolengania chi omon amarwire yenda marwire yabasacha n'abakungu gatiya yande amange nigo bakwigura akira litukuli ya Jumatatu buika Ijumaa buchagara chinsa ibere chamambya buika chinsa 11 chamagoroba batalere imeyo muchobosongo asamagacho a Uhuru Towers lirongolia gatatu use ubakire simi ase enamba enoti isano na ibere enoti isatu ibere eyemo ibere enoti gose enoti isano na ibere isato isano nemo isano na ibere kianda ibere isano nemo inye Skun Clinic asobokorari obuya minyoka. This March on Star Times, enjoy non-stop drama, romance, and intrigue. Renew your subscription to enjoy intense battles in a fight for survival on Gangs of Manila. The gripping tale of fate on Wild Heart. I loved you so much. Heartwarming power of dreams on Hands on the Dream. Love against all odds on Soulmates. The flutter of love at first sight on Eclipse of the Heart. You've also become the queen of my heart. Renew your subscription today to never miss a moment of the best of global dramas on your Star Times decoder. Download the Star Times On app to enjoy unlimited entertainment anytime, anywhere. Star Times. Enjoy digital life.
amarietane neri kimisuko na eri kimisuko no manyagetaria imeye nyagetaria nuga pesi ni nyagetaria gotoka somo chobosongo ebwato obokoreri bwayo buyakigima na kobwamone gotumeka chimashini chekerero echichiarure korwa sense ya South Korea nuga pesi etobwato obokoreri boito gaiga na kobwamone twakonyiro mugusiasa atambe twaberire gaiga segeke tambe korwa mwaka 2018 mogusi onde bwensi obwate mechando wao unabono mochando bwegetekio mogongo gugwatia amagora kobimba mochando bwa arthritis manyinga waka igoro mochando bwa sukari amona morira manga arese mebere yeito oitana ni nyagetali chinyinge nendo taranyoro bobwenia ne sengenjo ataratarire nyagetali to yanuga pesi elinda nyoro bobwenia obwega boito aiga nuga pesi ntori kobara ntori kobete sindani ntori kwa Mario Gandon siyo kobekera kemika somubere etogo koa obobwenia boito bwekerero obwo gotumeka chimashini na kobwa mono chindetere chiana no Diamond Tomenium nilitaliana igongoro kumera ni kwambuka one gento na rochege kone igona nyore to buruire mwaka 2002 oburuire obuna akire korinya getali na irunya getali paka bwasinyire bono ngoteba ngonde bwensi ura toke ngana no buruire buno bobwa mauga boko bimbio mubiro yo gwati botali korara era tigaike gaige nyagetali anu ga besti elinde mokonje munanji gwetenga yankonyire tinare kunyara konchole bigoti na gwe kumba lakini bono kunyara konchole bigoti nyigwetenga bono ngo na gwende ngo gwe nande bono Samarieta Kongoro kwa Esther Nyarik ayande ngoro ku Madam Director korwa se enyagitali ya nuga besti nogo tonyora asama gacho Ourutawas second floor tirongo tiakabere kegusi twakwariganirie togokonye omobero obe buya amanyinga atare buya omobero ore buya noro kunyara kurigia enibo nuga best nige gotoka asama gacho Ourutawas ye building yege sinyaine mteira igotore Kenya Women igoro tirongo ria kabere egento ndakikishere omogusi yo minto nuga besi nero yokere aso mochio bosongo timo ngaineka emekora nemenge yachire sechinambe china chinaba obwenete gutwakira tuba oboshauri boisaine motonyore tubakonye twakonyira abange asamange nabuko bakirisimi gwetrasi chinamba chiabo 0700260518 gose 0784955717 gose 0705860053 Nuga Best gotanga mbuya kubwako gwenia. Josemo Distributors nabonya baya asebinto ao ebyobire ebyekene na ebikerano mbabwate ebinto byambogondo bunna chimbusuro chirie chetembo Duma 6213 DK777 Pioneer na Bana 691 Boigo KH500 nechinde chinyenge mbabwate Glyphosate gose Roundup amaliogo yokurabia na koburuga eliogosimeka lioka otalikolema na amoyo yechinyencho ao korwa asichi company ao boigo mbabwate chinyeke nechindagira ao chietugobuna Max Milk na Big Feeds amangana mayanaya Josemo Distributors ni goboigo bakurwa obosemia bwoboleme kurwa asi abamanyi boboleme bosakegema inyora amaguli yabo nigo ali aya insekegema asebinto byekene utanyore ande onsi nabo okubanyora aso obokoreri bwabo asichinsagyo ao buna Kisi Keroka Kirgols na Bungoma Imiakisi niko bagutuka anyena roundabout ya KTRH gusekisi Teaching and Referral Hospital asebara yenyagitali asamange bakire esimi ase number 0791444734 gose 0791444732 Josemo Distributors asubwa bolemi nobotuge.
ase ogo design print nabo igo brand gwakero chibiche nabo igo videography Kisi Printing Hub KPH nintwe abanyankongo asorongo iriga incho Kisi Printing Hub asokoro sarigwa chibana chonsi chibene chirorabo sebana chinde chonsi chisignages chibene cha 3D nintu number yemo ogo apply chi passport nabo igo chi visa ogo print ne korosi chi diary chi t-shirt chi hoodie chi kobia amaburi chi reflector ebikombe chi wristband amo nechichuba chi amache as graphic designing as chi poster chi flyer funeral programs kerotari kweba chi magazine au ajirago cha eger toko kwanya nkai togo toka ase mitandao tonyore buna Kisi Printing Hub ase ogocha aschebeshito tore Sansara Complex Center Fast Flow kusotwa kresimia senamba 0727 026368 kusem 0115541502 Kisi Printing Hub KPH. We are the best. Why choose the rest? Eduka yobomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka cholide ilikuwa tokachirangi cha Crown Paints eyure company nambe yemo eyo karose chirangi meyense yiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu biriya bikomanya seka ngo kwanira chirangi ejo boyiko chire chechi brand au ejo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo au punabono mbabwata chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentera nibwa amavuta yani oil na buigo chiriya chia mache inyuranga chirangi chiga nigo chire kurwase chire chiri guririke iriya gatigati wekariguri iriya bantabatinu buigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo wochoganya chirangi wikabunuraganye wochoganire erangiriga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora wikirano tutarire rero eriwe nyorere abamanyi naboigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara nchibwa tokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego tokase enyumba ya Uhuru Complex imeyumuchuri go musongo eyuerange neduka ya Safaricom Mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyure angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera ase namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Say your last prayer, Edna. Are you crazy? You slapped me and I will slap you again. Now listen to me. I'll shoot. Drop your weapon. Get Zuku Satellite today full kit at Kenya shillings 2,000. Enyorere Zuku Satellite rero. Eyubwate sigineta bwate scratch. Gura decoder amone dish asachi shilingi chiri wibere chimi kenda na mirongo kenda na kenda chuka. Usena buku gura decoder yuka asachi shilingi eliwe yemo chimi kenda na mirongo kenda na kenda. Wigo nabo okwego kene package ya busa umutinyo yomo yani free premium package. Asamange nabo kutalira eduka ya Sungusia Electronics sinsamo chake birigo kuse Mark Ovale Skymax Supermarket imeyumuchulia Unyamira. Wigo nabo kutalira Gelsol imeya Masimba Plaza na Wigo Aleno eyuirangi na daraja imeyumuchu Songo. Asamange ake simigwetera sechi namba 0205200025 gose 0703010000. Zuku, life got better.
Sha Ceramics nigo bago kwa a special offer bono iga asachi tile au no kugora chikaton emrongi toto nigo kwa grout kilo isato bosa kukura chikaton merongi tao nigo kwa kilo isano na isato bosa kukura chikaton emrongo etano ne tato nigo kwa kilo emrongo ebere bosa otarigwa kanera kende size endeonse Niko okoegwa eye asichi brand bego chinde chonspe chi wall tile kitairi chance na boigo chi tile chia 40 by 40 kose 60 by 60 samange ba kresi mese number 0703 943972 ajirago cha aseduka ya bere Kansons Plaza angana Quick Mart Kisi opposite Mucha Place. HK International Medical Center ni nyagitari nene ya chirenkuma imemu chobosongo yugo tumika chimashini chinkongo ansukumureka amarwire ao nago kwa ubugwenia wetera asi amariogo arosirie kurwa asemete nigo bakubwenia amarwire buna esukari ogwaka igoro kwa manyinga gose high blood pressure, arthritis, cancer, chinyigo, imichando yichinguru chabagaka, ubugomba, gati yayande amange. Incheno manyagitari irinike maobanyi, omo director bwa nyagitari tukoroka HK International Medical Center irega yugo muchuito bosongo. Na inde ni gonta getoko bariga ni mono sana na kubatebinga ni goto gova services chiekerero tugotumia obobwenia bwekerero technology yo koligererio mubero omogima na inde twarigereria ngambi mo kibiri byasero twaro mochanda twakwa amariogo na amariogo yaitu ni gotunya ruseti ase chinse chesko ao na inde ni gare habo ayuto kurusia ase chinse buna bono kurustra amariogo ase ya Hong Kong eyeri ni China na amariogo ande ni goto kurusia ase ya Malaysia ayande nkurustura sense ya Spain na ayande ni goto kurusia sense ya California, Los Angeles, California in USA. Mario gande na leto kurusia somo chio India na ayande ni goto kunyarusia sense ya South Africa. Ayana ara Mario ga kunyara gusibia umuchando yikorwa somo bero na ende nonya ni gokuru mwaka 2011. Twabere to kubweni abantu abange na ande ni gare habo tabwatia ni side effect yara kolentere kiagera na ayemete Igo karibu sana senye gitari yetu ya HK International Medical Center. Nabo okubanyora ase enamba 0717617383 HK International Medical Center. Inchuo onyole obugwenia. Superstores Nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza yanchere amone company ya mabati Rolling Mills eyukuya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achagwirigirie amabati anda onsialia utagete showroom yeito nigo ere engale eyuerengia na boigo ekogokie riso yao chingaki ogoswasa yiga kurigiriria amabati aiga ntobwate etime tembo abo bagokora imirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cho tebererie kende gensi uraganie bagotebererie company ya mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges ao bunabono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asbego babwate Dumarang ayuare aye chigage emerongetato asama mabati alia ye chigage emerongibere na isaro na isato babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na boigo web design babwate yigani kabwate chikala bunabone lia Chaco Grey, Brick Red, Tile Red, Maroon, Sky Blue na boigo na Green obutambe bwe mabwate yiga niko bokolengana amo nukuganya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga gicu gwakeranya mabwate yiga ase nyumba yao.
tarire rero ase Ouru MRM showroom onyare koba gukwerorera amabati ayo akomenya segeka ayo uchanye warrant na wigo ayo urakoberwa ikasure asubwango eduke nyega ya Ouru Superstores yegotoka se enyumba ya Ouru Complex niyo mucuri gobusongo iyo erange neduka ya Safaricom wigo ngotoka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ere ange nebengi ya Credit Bank asamange bakere simgwe trase namba chabo 0111161500 Ouru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Kila nafsi na ita twararire ugokwa gwa Jerusha bitutumose yoro mwana onyagosera Sieko Maseria na kirobosiboli banyagachi sosera a sublocation. Nigaro murugi onyagosira mose maenga ogesaba kwa nyari bari masaba. Nigare ngina Eunice, Helen, Jane, Dokas, Unita, Ongaki, Jessica, abare nyagosira onchomba, Juma, Grace na Amos. Gare ngina Biara nyagosira Marube, Yairo, Omare, Tom, nyagosira Mary, Elijah, Richard, Martha, Imelda na Shivanga. Yare musubati umwabo nyagosira Mora, nyagosira Agnesi, nyagosira Iro, nyagosira Otiso, nyagosira Pacifica, Nyarangi, Obonyo, Kerario, Meroka, Memba, Kebaso, Gisiora, Elena, Keremencia, Sabina na Maseria. Ngarengi na Koro, Lillian, Eric, Sally, Bolivar, Sammy, Edwin, Ivonne, Joshua, Collins, Bivon, Katia Bande. Ngaro moigwa onyagosira Ocharo, nyagosira Magati, nyagosira Ontiri, nyagosira Mogotu, nyagosira Nyasugutam, nyagosira Mochache, nyagosira Banchiri, nyagosira Kiyondi, nyagosira Nyarindo, nyagosira Nyamwange, nyagosira Magoma, Bosiboli, Nyaboke, Ebisiba, Rudia, Reuben, Ondieki, nigare mwebori umwabo, nyagosira Tabitha, Moita, Mary Gatia Bandabange. Nigare mukoyoye, Nyarangi, Trufena, Nyachae, Kemunto, Mukeira, Ral, Ofa, Bilha, Uniam, Ven, Komboka, Salome, Florence, Margaret, Esther, Jane, Dennis, Gekonge, Nyangau, Samuel, Caleb, John, Charles, Ondieki, Magoma, Jared Gatia Bandabange. Yagena Moke, Buari, Unchomba, Bundi, Maragia, Kenyatta, Gichaba, Eunice, Josephine, Maseria, Nyangau, Yunuke, Steve, Stella, Jackie, Phyllis, Richard, Okari, Osoro Gatia Bande Abange. Umabere norusiwe nkendu ya Kenyatta National Hospital tereke marungebere mutinyigata tumwako yiga irwe asenka yabo gesabakwa aso amasabo yoko moyenene merubere yoko moyenera akaraganta tereke marungebere na yamo mutinyigata tumwako yiga arenya magesa village gesabakwa sublocation gesabakwa location ase county ya Kisii. Yatamba television torengere Bwana akija wale wote waliona katika tumaini la Bwana watafufuliwa. Etwani yabugire ayo mworo karugetanda Etwani yabugire ayo mworo karugetanda bana mbale njara ayo mworo karugetanda bana mbale njara uzito somya bamura baje kuya mandege uzito somya bamura baje kuya mandege
Mwanzo murigereria mbe mono kigima na inde karibu sana sense moyichi gazeti ritukoria rero ritukoria Alhamisi tariki 20 mutinyo yiga ugatatu kigima nekero tore nere 001 bwakire bia sana Matilda embra itwete nyinge ubutuko bwakia na wangu tinge mbra na kala ngina nde na mwanzo muri nari bono iko bokire kirenge bekire TV na ndo ralirikire wigora nsekendete yes na masesine because ngakinero mugasore ngomonge and people bring akitutari konya ole mbura nande achire so I think it is the right time esenge nchobono iga ne abantu basimekire majority basimekire wano tiga tokanyerende ebimeri bibe ebituma bibe chingende chibe konya chingeni mali cha pongwire iga town kwa konya chingeni cha 20 shillings by the change chinke sana lakini bono iga nabo kumanyanga at least chingeni nchiro ken konya gocha chiri bono already toroche achagete tu weekend eri etete ono ndo chinga nonye bari babwata kasukuma gachakire gosoboka antu babwata manago ebintu byachakire ko oba bya mugondo nindo chinga mbare iga tore na barabo na bono obedondati no ari imeyo morobere kigema na boigo oyoiga omanyakanete una Nyasimi Obadia no are ime yomoroberio Caleb Marube akotanga nikagende tukwananga ense ekendete nigo akuburia nga echae agosaba echae hamorero ense ekendete nabo igo mochama Emmanuel agotebanga eduvet ne kawangenga kiga omonto nyora agakawa kao gosechae yawo kiro konya gosiba ekegerense enekendete nabo igo mochama bakendere kosanga ana balia abange bakendete kosome yo morobere buna bono jeria keruba koteba akora barin no ale hoikasobo nka Kisii County amanyinga yo munyari bare Thomas Nyakundi agoteba nga watching live okora Nairobi Kingston with my wife Stella Magoma no mwana one Sharon akubolinga Victor Mondo Miyendanga yare Anthony Ragori Joshua Mbuya Kirimba na firstborn Fred Christopher Atandi agoteba kuraborangi Kenyambi Alex Mauti Kolmaro Kisii County Grace Umbati agoteba kurukianya vingi no mochokoroshani wapikeri Estelle Mary Otara Adrian Simam na Kefason Vosire Victor Mondo Miyenda agoteba umwana zilizopendwa atambo Sekerario Joseph Nande nuchinganika kuburi abange buna bono babo umuigwa abo Kinami Fred Nyandeka Mosima Salome Onyoni Tirisa Omboka na bande abange Barnabas Ratemo agoteba kurwa kekongi kefaso good morning kurwa Doa City omwana Lini Mokogoti agoteba kurwa utawala mihango Linet Mokogoti wobiero watching live ikiongo Mary agoteba kurwa Gesima Nyabuya pamoja akuborenga wapi Joshua Mbuya Tirimba pilipili ho kurwa Timani mosori bwege susu na bande abange ahonda nyare gosoma wika ankore Samu karibu sana nekirondo chinga asha nonye watera nga sha toye kwandirekira lituko kira lituko njira tiyo turachiko ya avoid bono sha bonero nchina gotabinga from every Monday to Friday we shall be talking about sha lituko ase lituko ndo chinga gazeti ya The Standard lituko ya rera kwa na pain suffering and fury ninge kogera goteba igo mwana imechando imengi abantu bagendete guchandika kegima inse iyo morobere iga goteba nga shames more than 1 million teachers police and their dependents have been left to their own devices after hospitals refused to treat them on government insurance bono abanyagitari abarimu abange na police abanyanyimbo nigo nga bagendete gucandika kiagera bono muroberiga osha oba failure nigo ndochinga umugano yorase page ya gatano gaze ore page ya gatano narimo gazeti ya The Standard nekirego tabana hospitals deny teachers police officers treatment ngabono abanyanyimbo naboigo abaorokia nigo bataraba covered fully inse muroberiga osha nganekire korokia nga asha nigebwate amadeni hamanne gocha ase chinyagitari hone yerire chinyagitari chinyinge chanyarire gotuguterare okoba abo wenya singinjo insurance terabo tukachibesa gocha ase chinyagitari echo timanyanga kero kende samu aigeso chaka wakanira sha
metinyere ngaiga ndotinga shatera abankoro mono ino mutinyo gatano. I think no mutinyo kanena kaniri is the 4th month kaniri and unfortunately tinda tumeka so I have no complaint tinda tumeka ngende gosenye tumeka unfortunately kya tura arwara umaitempia utaraye tumike ige minute nga watwara afengia se kisa umurobere go shauta. Yes. Yeah, it can be unfortunate and at the same time fortunate. Lakini tinda tumeka murobere yugasha yugasha agera manyanga gosengo tumekore korende aspa buna toko nyora amangana maya njira abantu ba complain amagazeti yango somo torekera lituko nabako nyoranga ni obwate mechando macha se abantu ba tebanga ngutumeka bari. Ndoche watebanga patients are now suffering as hospitals and healthy workers and insurers left in confusion amid empty assurances. Ngabono nigo abaruira abange bagendete kuchandika nande ndochenga na oyore omonogeri hwikyama keri osomori kyomone hwikyama keri kya abanyagitari kya KMPDU Davji Atela was omonyagitari Davji Atela nigagotebanga SHA is only working for politicians. Health care workers cannot access it every 9th of the month. This is unacceptable. Niga ukwanira nga kirokende SHA nigegokora se abana siasa boka. Bono maite esengencho na bubagendete ko Yesuguma. Bono maite kraba ko Yesuguma yekorete picture andake na bua egokora sebali. Lakini when you look at common mwananchi maybe tariko nyara ko baka ko nyoro bokorere boga bwa SHA twanyorere chi complaint nyinge sana abananchi mwananchi kawaida saka tebanga maybe SHA tirikokora. Iko asaba na siasa na bera abanga korere esengencho we see them kera lituko bagote na bagote bangigentenge ngokora kire. Lakini na muraibwe chama ODM watebanga rinde SHA tirikokora timatingera seringo korere. I have no idea ngo kusengo korere tirikokora because abara imbara despite rinda abange bagoteba bago support serikali ngari ngo korere lakini imbara nande bagotebanga tirikokora. And from what you read from the news kera litko go na bakoranga onyege kare gokora it's around 10% to 20%, lakini ena mbene ne tirikokora. Na gutigana na yuyo muroberesha ndoche ngani ko gendete gutwara amangana mange kigima ndoche page ya kabiri gazeti ya The Standard ya gotebanga Kalonzo Wamalwa raise alarm over Haiti mission, one of risks. Niko bono yate vire kose abaiga ababero yore muraiwe kyama kiri kya Wiper omuske Kalonzo Musyoka nere ori ODP Kenya Eugene Wamalwa bate virenga enchire iri omobisoyo manyarite usire bugima bwa ekero bagendete ne mission kusokwa nekyo murembe asensere ya Haiti. Niko bono eserikali kose byombe obibwenete gocha mona kwenekya kuna abanyanyimbo bali batumitukura asense ya Kenya banyarire konyoro burendi boisaine nabo igo banyare gusegetwa nebyo obura bono kyombe kiri kya United Nations bono nige wate bicha yaye umunyanyimbo yoyomo kusomwa biso yoyomo omanyikana tuna Samuel Keitwai oyo nyarite kusiria obugima bwaye ase enseri ya iti nande nigarengo musayo moke kigima bono ngandoche abara yabaiga kura sense mo ya opposition nigo bagikeri ngane yega nekere bwa hotanga bo stabonsi bari batumira uche sense ya iti bego oborendi na ndoche ase mangana safari rally eritukoritware konya goteba zase bari banjita mangana yechi gosore bune chiga eritukori ikire ndero gaite ndero ndo atabaterire nabo koira no mwanchi ororo muratwara some vacation yo murra chika chiri una chiko nyoka tima yanga enjire yembure gotu mbara bago chibayegura kuri umuchi Nairobi enjire yembure gotu rera abantu mbache kunyara kobera ase chitente chiema chiri bakobeka we don't know na ho viraje bikonge lakini tioteri nchire chinse mechichana ibasha igobona abantu baberada sana nonyere tutagotebanga safari rally bono economically abantu bari maite bono goika tioteri chiri bakine goika we have some fun ororo montanaro gocha kwanda nyore ngonyore na karimo montanaro gocha kuruo taraba people nyore people kuru safari rally na bako ndo nyore ngo montanaro ochire safari rally onyorire no kende kia kuruwari chinse mochiri igobono safari rally eri bwatama amange bantu bara bacha kwanda muntu naro tanya gwikana ivasha for the first time oroboti ororo gotebanga gazeti ya epidja tate gotebanga ready set
rally 100,000 funds gear up for safari fun. Witani chiri buchim emiyamu 100,000 chiko sori nchiro maite by the ego sori bwata abatioteriri abangene no football football has aba shabikia mange kere nyumba kerenka actually nande mashabikie yo mupira ubwamagoro igare ensengma na ubatangaini kurwa bune chinde cyamanya kubwati but you find out like bona buna safari rally na bona rengerete okay nje bona tutaba na bona maitengo bwatira nire paka abana ngo bwatira nire paka abana bona komanya konyoranga kumbe nairo ne bwata mashabiki yae panjite kurigire chiabora gibina bona nganji bwata abande baigitoro kurugoro ndoche bichana bekoro kyabunga hoteliers are fully prepared for the rally which kicks off this week, but we are concerned about the low publicity as it could lead to a drop in visitors numbers. Nga ekorokana niko bono mbanyarite kuraria kigima kusiti anyarite wakirwe kukomono na nino ekero kurire n'abantu abangi bataramanya nga amaina matuko naraya bantu mbare bataria wanga safari rally yo mwako yoiga chitariki ndero yalinge guchaka chiko rally tuko ya Jumapili. Gutigana nayo ndocenga amanganari iye kigambiro amanganari Judicial Service Commission ngekera bono ikigambiro kyanyare go block a commission yo from arguing Justices Mwilo Ibrahim cases nga High Court bas Judicial Service Commission from presenting case over judges stay petitions nga bono nigo abaigabare mo Deputy Chief Justice Philomena Mwilo na boigo Justice Mohamed Ibrahim nigo bono ikigambiro kenene yakanirie ekiombe kirigia Judicial Service Commission ngange basa ko butenendera kose ku present ekine kiga bosio obwe koti na boigo lawyers debate JS mandate in judge removal amid judicial independence concerns ngando chegati ekerosekero egati ya baigabari abarai hose bara babwatani Judicial Service Commission niko bono bakendete kuetera amangana amange kero oba kendete gutwara ingusana no nekigambiro ekenene aiga ACNC ya Kenya kurende ayo na ye koti nigo toko yatiga hoika ekero banyare usansamurana amangana ayo hotigana nayo page ya gata page ya kianda ndoche nige kwera buna aba Kenya witani ribwemo are in jail abroad more than 1,000 Kenyans wasibire chichera ase chinsi cha Michael yon kubotka norboti roaye omo prime cabinet secretary omoske Musalia Mudavadi asagoteba laws of host countries apply whenever a crime is committed amachiko ye chinse chinde nigo agotumika kero kende gionse kero yatokire ngama mocha korekanire ayekana alikuwa kwa na elite kuri gorana ki kero kuri giri aba Kenya bange bare ase bi bare bosibu bigambiro osaba Kenya bare nonye ase chichera ase chinse chinyinge niko mubaruri igoro mono lakini yatoka ekero tubwate foreigners asense ya Kenya abo bagwikirania mangana mange konyoranga mangana itari gochi once babwate chibesa konyoranga ichiko kero kene mbali gochi babe kubiara ase intu ya Kenya we are so lenient gose tore aba ororo kero tukuligiria mangana y'abantu bari bakuruchinse chisco okonyoranga babwatana na mayo yo gutinde usaba kore bintu gete bitabwana bikureta hatari katika usalama bwense yetu ya Kenya lakini kwa maana konyoranga we have a lot of people obaraba Kenya lakini bare ase chinse chinde babwatire nande kwa maana konyoranga chinse chirigo chibwata machika makongo lakini tubago jaiga to was soft on them. I think it's a high time the government yerigerelinga ngakina intonyo muntu bwatirwa ngakyako ba transferred maybe ocho face elo yense yeito egerenga ntuli chikuleto ya Kenya ndiri kwalao muntu kongentu lakini kwa magango muntu naro obwense ya Kenya buna bono Margaret Nduta okarasa kare Vietnam obwente kongentu. I think we need to come up with a legal framework by the way ikurigerelinga abantu abakero babwatira onye no Kenya ubwat onye no muntu osino nchiranero serikali ranyare kubaige nchiranero serikali ranyare kubaige onye nabantu babwatu gabense ende ya Kenya gaiga how do we transfer them nechi case chabo baenda baligirerirwa asense yabo ekerete rokananga these are some of the diplomatic things that we toko make a mess unabono ngoto kostire sana kero konyoranga tokulgi some global seats unabono nkwara. I think we talked about that our diplomatic ways nga kitoko handle abantu bali bende bichize chisiko
why can we be so soft with European countries na barabu no bara nene misada bataite kurusio? How do we become so soft to them? Kerabarabwe, they don't consider us kobanga nense ebwate maybe chiro materials bago chabaira. Tuabere so soft mono as Africans. Kirenga nama mocho bali kwebereri. Bali kwebereri lakini tuatiga abande baru bakamaki bagenda. I think umurai wasemo CSO foreign na kwende kulikiri gente kega in terms of abana baringa bakuri skali chabo Saudi Arabia. Chabo those Qatar, I think. There's a lot of people bakuri na hande tuenda tuyemebere tuatika na kuchiabu na handa abana baitu stiri bakoraki bagenda na basi. I'm happy of late ntwanya kwikubikesi binde bune bingi lakini nkara wana ene keme I remember kakinero rero kunga umuntu naro ituse Saudi Arabia mwaka 2022 2023 abasipati abange mbasi sana na hande kidogo na hande kwa ngoyo ndo kore siri but you could find the harsh economic situation to what kwanyoranga still na hande kwanyorwa abana bakokore bakogende kyagiramba nkuri kibale bakogendo twamanya gukuminga ki ubalosi kie to bwate egatia Saudi Arabia na Kenya because naro na hande kwamanya koranga how many times do you see Kenyan leaders going to Saudi Arabia but you still finding abantu barbagenda to. So enchera nere tubwente kuligirira our diplomatic ways bantu baitumba gusirira chinse chisco esenge njogo itwa na gukorera bintu binde and yet ntubwate diplomacy go sentubwate tokorokanga chi ambassador chire ambassador Saudi Arabia ya Kenya lakini ngindune gekorete kende tokorekana na page ikomi egotabanga KDF can be deployed back to the streets. Defense CS umusubati soipani tuya na nyarete guteba kiraringe busiwe seneting abono nande no nabo amajeshi ari KDF na bakuna kubwatu kwa guchase chinsemo in case nande abasa barigirie uchaka gukora ugurubekana nigagoteba nganonye nabo inganeri yabete gazetted no mo waziri orenge asikiro gekyo umuske Aden Duale mangana defense nga anonye saineri gose seyeri anyarete kubekase inganeyo nga bado nabego koremeremo gwikira poniga igonga bona basaina nde baise gwesoke bona basogete umotinyo gatano rimo mwako ita nga nande nabo KDF kubwatuka gucha sechi street eri ogo control situation yo no mwaziri wa mangana a defense ose buborendi omaite Matilda the Gen Z movement yachete purposely ntwa ntwa bwata okay I'm also a Gen Z and I am aware you also a Gen Z unless kore millennial unabagoteba I know you are a Gen Z abana basogete para with a clear intention ntwa bwata bobe lakini the only thing that people went to demonstrate it is because of the system wetaringe ku work lakini kamanya konyarekananga abantu mbarbachete basoete ime batabwate niembe bagachane niembe eri yogo salia maybe amali y'abantu bunabono the constitution is very clear about ebanga abantu amandamano nara accepted in our country but amandamano ya amani tutari salia ndekia muntu peaceful protest osoka kuchiabwe okorokorobekana kwao okuruabwirane lakini bona abantu bari bachitene niembe bakasabotage the whole thing bakachaka kusalia mali y'abantu wekere kerengo maybe amanganande akanyara ko bagakoba so that is why when they put laws on age are these children criminals? That's the question we are asking. Abasaya, are they criminals? They are not criminals. It is only that no bakubwatu kirwa majeshi no bakubwatu kirwa majeshi to a point that abductions chigacha we are not. I mean Gen Z tari mbari criminals n'abantu babwate niembe n'enchira yabo bako demonstrate korokinga again tonkere serikali yakora maybe batarategereru kekorekani so when we have been told that those laws can be doing jogo tomeru makwende abajeshi bunabo so it becomes something that ekoba tricky toma yakobolinga are criminals mbiya akegima na boigo tukurikiria asia mangana iga siasa ndoche ngamba basangete birengere byabo nekero obagotebanga help the needy instead of donating to churches nekero bono
umurikio iga kuburia nga umurai wense ati kupwa tukachibesa chinyingi ke mauchase chikanisa barakonya abantu bari bari no koererwa kigima gusibaise ire kigima asense ya Kenya ntobate amangana religion ne kira ba kuburia no manyete umo archbishop we kanisa ya ACK guse ige kianglikana asense ya Kenya umanyekana tebuna Olisapit nanyarete kukananga abana siasa bono tibanjeri kunya gukora chi campaign ase chikanisa bono nikondo cheko tebanga follow Anglican archbishops a good example and stop politicians from campaigning in churches abana siasa batige ko egwari bagari nene kigima ase chikanisa na gukorera chi campaign chabo aroro na boigo nindo tenare iganere gotebanga attacks against KRMP is uncalled for nga bono ekiro ndindi nyoro agendete konya kora webiara akigima yoro mubunge okiaro na ndorenge konyora nero tenerete budget committee imeye bunge nene nigo bono ndo chumurikyo yago tebanga nga acha teyo yokonya chaka kumutukuri buna boniga matukaega onyo rusi wekero gotigati gwekero geke gose aigwo morembe anyara gukora emirimo yae yes bono what you want to again to bono ganta gete torigererie maybe in the near future in the next 2-3 years coming whether the same spirit of Ndindi Nyoro aroge kuika maybe amagendro ga kupungua na ndega gutega kwa na amagendro we can maybe vindicating atata brandinga maybe used to allocate himself money lakini in the same spirit amagendra ikako gendra you'll find out that ne no bongaini bwae but some you can tell me the rate at which avere ga okora magendro na bako gendra ne speed ile tengencho kero kiende ebintu biri arenge priorities ora akorereki ora ikeraniri yes guchibosio na akeyo konyora okonyira abantu abaye another thing yes might we live in a very funny country. By the way, Kenya is funny. You can believe me or not, Kenya is funny. Yani nga, onye tobwati obwama tobya no muraibense. Nga no nyana magendo na bakoraki. Na ba atari koiru cha semeyo yani. Semeyo. Ingingo taberego. Abaraiboka bagere batoro kiringa ama inanga wikotu are favor no muraibense egro konyara magendo. Ngige kokera. I saw some times back when we were having some ODM MPs. Wachete ase sema ya state house bareng baba Jalango Mark Nyamita I think was there uyo ndo kurukwanga nere Karoli Omondi a lot of MPs Professor Ojenda Oyoiga Kisumu bakagenda state house and then the ODM party raised an alarm nga nkimwachete kuri state house because we have our own party nebwate amachikae that you are never supposed kuala na another political party when you are in the same political party of ODM bakatebanga ya into kintu kiagera twagenda gututigarete maika kemagendero twagenda because of amagendero then I asked myself we live in a country that whether you are in opposition whether you are region imba akreto murayoro whether mbamu akreti the taxes are never for the government or the opposition. Taxes we give generously taxes chiro chinjubwa tunga no morengo Jubilee I was saying DM I was saying NASA I was saying whatever any political formation that I don't want to mention but we give generously na ande onye no suffer we suffer those who voted for the government and those who never voted for but going to state house in the name that namagendro twachkoli magendro kia yako na nupembeni akwana nukora somura iwezi amagendro sipi igako na nu we have a budget we have approved bosibu bunge chivesa bakonyora gentonke yo muraiwe stabwati en authority yoko na mavunga ngabona tano chabunda kwa 6 million gete ora agache nyombeli gusora agache pareli minus ekiro bako genda state house mbamanyete aki obu yambororo amatunda na chigutoka because let me ask you Matilda everything amagendera ndonsi be it ne para be it ne skuru tete kwa gacha a budget yelion speak ko allocated in parliament so magendero ko genda state house in the name of Korea magendero I don't think that it is something that you nere Kenya nakina otavinga we are very funny yes. So nakina otavinga bono enchire yenga you need to have a favor from the president egeroma go ikera magendero it is something that is not supposed to be there nakina otavinga bono nabokiarura nyorenga onya NP ko tuare favor yo muraiwe nsekera magendera ma utoka na bago chokea haru bono gotigara flat kachikokea yes tuarare our brothers from Luo Nyanza no ni ntugaiga
okonyoranga kimagendro tokorokana kobanse. And we have seen for the last years that the Central, the Mount Kenya, they have claimed kerobare serikali they get a lot. We have seen things working. Ene kerobare isiko. Kerobare isiko serikali. Batigarete maika kosikero kene baliranga bebiru. Bebiru. Yes. Bono tima tinga enjere. Nani tobate chi region chitanya kanyora barai bense buna bono kero tukurigera kuru Western Kenya. Tukuri Luo Nyanza. Kanyaranga kero ase kero lakini Luo Nyanza kero kocho kanyaranga advantage kutoka roro. Ene kero ya tokiringo murai wiki ama keo dio murai Odinga okolire buna amanyete. Okore buna amanyete osoiri amaguru ime serikali kwa makanyaranga liroli the goodies are coming their way. So what I'm saying in Kiringa, we are in a democratic country whereby we want to advance togendere kobense egendere tokokina. Egen tonare ko teban Kiringa amagendera arotabwati ni tafadhali. It is our right whether we are in Luo Nyanza, whether we are in Northeastern, whether we are in Western, whether we are in south, whatever, we need amagendero because taxes chirocho. Nchiriko tebanga Matilda ibanongwa akrete Jubilee ibanto. Nchiriko manyasi kuru. Ay karunke igo. Oyota akrete arugusena na musini go chigo. Amagendero, we pay taxes as Kenyans and we deserve amagendero, be it night, be it in the morning, be it at daytime. Karena keburinga kirokende taxes chigachi gukwanunchirete nakamanyirenga okonyoranga VAT rivekire nonyase ebintu biri byose tokugora nga erine bango abantu abange bari kumanyanga ki nonyego kugenda kwa gore skari kirasi ebango kurwaline. Yes, be it ne no possible kwa rusibo kuruga ne bango epikipiki iri kwalina ebango no akanetali because ya maftali no bako na chero echumbio kokora neba ya 5 shilling ne bwate VAT. There's something we call value added tax as ebinte biga tokogora no ne gazeti ye it has tax ne bwate value added tax. Imagine be it mitumba ne bwate value added tax. Ekero amutuka bongo ekero gosoa kose ekero gosoa supermarket ende onse kwa irori sitiririo korigerere okonyoranga total yechibesa obukobone towakana ngobeka balekera ngaroro komanya gotebunga other charges kogwakana anonye token gochi KPLC ngokoleterere nga other charges ochikuri yechibesa nechi nyinge chirange nusu ya chiri kwagorere token kuri buri chibesa chinga ichigoche eyo nere gosoa se abantu bande mbari babwitenge tax no kwanda gotebunga ebang egochogo ko bantu bagochogo biashara nga that is the only tax. Even those times we have the kipande system wherever those chinga kichiri chinkoro bari gotara kire nyomba barusi tax people think like that is the only tax nanda abantu bandi bari nganda kana mafuta keraki ni go on tax everything okugora that is tax. You pay tax neba Matilda ngenda bona igane mingenda nkore duka igona akanire tax because omonto ribwe duka asenaro agora go 70 bi company getarusi company ene rusi tax kurwasigete. So that is what we call the VAT, the value added tax. Iko bono na kinara watabinga whether it is in the morning, whether it's at night, whether it is the daytime, mwananchi wa kawaida na bwanete konyora amagendero ikiagerangwa kanerari. Egazeti ya Daily Nation. Ase egazeti ya The Daily Nation ndocha kaiga egento bagateberanga briefcase farm awarded 1 billion for state land. Bono enga kinero eyega kwende yare kwenanwa fiba gari yare koroswa SGR nyare ko bage koroswa. Bono kaiga ndochenga embaro balia compensation in Brisbane case of double compensation taxpayers will be forced to pay more than 1 billion to city company for parcel in Embakasi. Bono abantu mbari ba kaniru kabere kuwatkana na compensation iri bari kurwa ase SGR yare konyara ko bage gweta nande umugano uyu igokonyora ase page ya kane ase egazeti ya The Daily Nation. Alafu tokusko bosema Matilda nicho kaiga ebicha yumara ibense Ruto ready to face the hostile Mount Kenya. Bono of course we wakore chitaro chinzamo chinyingi bono ando nalieti nande ko pamana kusego kabiliana na barai cross Mount Kenya nekero chenga aka umwe osike erigati gashagwa no atawalete bono kokoranga ontubwatu buna bono mugavana bwe county ya Meru orura roro omusubate kawira Mwangaza nande intubwate enere sema ya Embu ere hostile nere ntoro noro chenga nande no nyomo chief justice Martha Koome nere nagende kunya gutingwe segike gima iko bono nga umurai bwense gutara akose guchakote mugwana nanda bantu ba Mount Kenya bono ngana bere egetiro ake
bona bono ntagete ya egentege twagekwanira magazeti ya twakwanira gekaro that the mountain is slippery for Muraibens, especially the Mount Kenya West. We have the east and the west. The east actually nigase na vera easy apart from Meru. No, it's never easy. Actually, interakaniti ara tuare easy time because onye Embu na Meru already there's some things to be sambetaka. So twakwanira egentege nga amaine the mountain is slippery. Bonande oroche Konya Nyeri, where the former deputy president comes from. But when you now touch Kiharu MP Ndindi Nyoro, he comes from Murang'a. And still out the mountain is becoming slippery. Igobono, again to and for the first time, Muraibens are going to Mount Kenya after I impeached the former deputy president. So yes. We are waiting and it will be there for 7 days. Nata Rich County Jericha Mount Kenya. And of course, in my own opinion, you'll find out that Navotota Tuara Mangana face-to-face rejection because William Ruto is very smart. Igako na goodies. Na bale tera magendra nama nechi para mota kete wase ari akwenda roke bangite igo nyaba sai bali bara chiwa keriogi mpabwanante ko tangaza ali atari na bwate dosi yabo na bwate dosi yakero muroire uriyo taite kuga na bwate dosi na manyita sako kuna ameta sako bata ibintu byaba bia so but we are going to wait torenga nkiago chakota yabantu igoro yo kurusiko kumuraibense omukoro I mean umura yomukoro na nkiabwatara kwanira igoro ya Ndindi Nyoro as we are waiting for that yo konyora sepeje gatano na kabiri alafu tokosikobosiga iga nyora riara igoro ya itwe riara university chata bono yere gantu tokorukanga university mayego yigo korekana tasi chinsamo chiri cha State House naro chinga omuraiwe obomo bose chama ya ODM no arenge agate banga igacha sa capacity yo igaro musani wa there's a professor there orengo igaro musani oye nkakibono yari konyareka no konyibomo I mean no muraiwe chama ya ODM atokali why now naende squeeze nechinga kechega yes. Have you seen that Nere squeeze your quality anymore? I've been. Nere over deputy president. Professor. Kira go buna keri Dr. Fred Matiang'i abwate chinga kete. Yes. Ero roche umuntu gutanga na gukwana Professor Kithure Kindiki wararia Raila Odinga chakwaria. But you know in our normal constitution a priority was say that protocol or the Kankon Kindiki nero komwaliga ni muraiwe na butambi nero was that opportunity was say that responsibility yoko mwaligania muraiwe serakini rero ibagerende elirire gocha ase Raila Odinga alafu you remember the same thing happened to William Ruto when he was a deputy president na erenga kinero waraira arekwana na gocha Uhuru Kenyatta and again tekingola takiari ngeli nkia korekanete no nyeka shago nkia korekanete gashago lakini bona gaga korekana Kindiki but he looks so comfortable with it nande mapema sana uko arori gazeti ya moya murokanga Mr. Yesa yes ni gawita ba kinigosi ni garebuya kagichago koremera alafu tokonya gukorera mbari to MPs will not stop borrowing igata bono nga umuraiwe sana tabetenga nturiko chigotwara gusaba gwechibesa lakini bono iga olio teneta mangana yechibesa umuraiwe gosomo CS we treasury moske John Badi agatabanga will never stop borrowing because ntokonya ko bakutoku manage chibesa chitu dani gose e budget yetu ntutweka bakare ko tebaigo alafu gaiga tokosko chase peje gatano na rimondo chegaiga sweepantu ya gatabanga we did no wrong in using KDF during the unrest eninga kiria omoy gose di ruchiria agency ikitwanya ko bato kwanira nanda sa tebiringa bona if it happens that twirenda sanchisa machiri nanda bakubato ka KDF akubato ka amanganayo alafu good news ko chase bali bakorta matemu iyo mwaka o etiro 2024 ngeringa bono kusips
ose kiombekeri tenerete amangana yogo tenenda ogo Swatch University placement bono iga at the end of this month admissions ba nchigendere konya ko ba chiko shugulikirwa bali bonsi mo bwenta ko rigere chiko shimo kora chaba chitivet it's placement ingo korwe egere onyar ko kuligeria chi placement egero manyanga nkajubone takogenda ase enga kibune yabo naga egero menta masomo I think narara manna se gazeti ya The Daily Nation prote kono ramana ina na yanda mange gokuyanyora ase gazeti ya The Daily Nation. Ni ya Taifa Leo yote Kenya inavyonyosha pesa chafu hukwandira biashara vya wash ebyo bono bibwateranite abantu kurwa nga enseri ya America nigo yanyare kurukenga enchira nere abantu gete kosebyo mbegete imeyense ya Kenya bikonyara gosibia chibesa chire haramu na korosia chibesa chiko kwa mirimo sense ya Kenya biashara vya wash omaite byabere bigo kwane chibesa nchire chinchafu ni gazeti yegoteva chibesa nchire nga pesa chafu mbinu za kuosha pesa chafu nga yarokire o roboti kuna chibesa chikunyara chigendete kusibwa sense ya Kenya huduma za pesa za simu zinazotumiwa na raia wa Somalia ni kati ya mbinu kuu zinazotumika na wahalifu kusafisha pesa ngabono buna chibesa anemone biashara ebyo chibesa biko koroko chase enseri ya Somalia nenjereyemo abakenya bange bagotumeka kusibia chibesa Nyakango anika utendakazi wa kaunti kuhusu maendeleo niko bono umosubati Margaret Nyakango oyo ore controller of budget agenderere kwanikira na county chikenderete kutumeka chibesa aiga ase ense ya Kenya mkwano hiyo peji ya kabiri gazeti ya Taifa Leo na aboigo natembea hapa kuwa mkosoaji mkuu wa serikali mgavana wa kaunti ya Trans Nzoia musike George Natembea nigatebere nero guchigote na bene abegako nyekose kako yerusia amagoso na koyarake biara serikali akero ase ekero na oigo umtata tubwate museneta obusia ukia umtata nigagotebanga wakenya wanalia kuhusu SHA na ushuru abakenya niko bakorera kubwatekana ne bango na aboigo murobererio SHA ikirota rigokora emiremo na boigo ntubwate amnganande amangi buna bonaiga nkukwandiria mangana ya kusene kwa roboti rogotebanga uharibifu wa udongo unaweka kilimo nchini katika hatari ngakero liroba likendete kusarigwa nero ekendete kugeranga ori raba ria ase ense ya Kenya ria tukutira oboto bukigima nandi yuguchukoirera koreta emechando mengi buna ukonjorire kwe eriro ukonjorira kwerioba na boigo ogotuguta obotobu bweriroba nga bono inchari nyingi na ego chukwanekiwa ase amatuko aribosio Mwangaza alaumu Rais Ruto baada ya kuondolewa afisini. Amedai kuwa serikali ya kitaifa ilikuwa na mkono katika kutimuliwa kwake huku akilaumu pia mfumo wa utawala unaokusudiwa kukandamiza wanawake. Oiwetenga omugavana omukorobwe kaunti ya Meru omusubate kabura Mwangaza nikubona aragire serikali nene nekira akotebanga umuraibwense na bwate okuboko ase okumurusia abisi Mwangaza la Ruto kwa masaibu ngokurusi wabisi kwa nga serikali nene ya bwate ibaga kegima ayona yanda mange yanyore ase gazeti higa ya Taifa Leo lindo nyare kwemanya narali agendrete nase edondo kero gukora ase dondo iri tukulia rero tokwenda paka Nyali Mombasa ase bono okay obantu mbara tokorokanga chi X yani chi X no muntu gete mwalenge nere lakini mugatigana mujit kogendera bono yanyaikanire swati oyomo kurise muchiri cha Mombasa igo aligetie ex boyfriend yaye akabanga karenga kiaika bari kulia umuntu kubarundia ose entereba akagenda akamukie ex boyfriend yaye akamureta bune entereba bono nabo umungwano yokerachite kolani ngamaene kumbo yo goturundia ne ex boyfriend yo musubati oye nabo kwanyomero musubati origiri driver ye gari korendo chiro origiri omuntu orengo musani oya matukamagera bono nabamangana yue Mario mugaka kare gochokoshtuka kara gochokomanya kare bono nyo mongo sarikera aguma
ikamono kero gwatiganire n'omonto mutigane gochiabu nebanga ne bintu binde gwatete kuri obokonyi I think tigana for the sake of your kero asere nyomo amangana ari etire naboko ya beka kando erinde enyomo ya enyare koba eyengencho iramo gutete gas by the way mbia mono sana umwancho umurigeria sokenda ko mwigino imeyo moroberiga wetwane nasengencho yebiro nikobono turachiko genda ase mutumuko moke kore nekero tukwirana no mugeni ebweri tukoria rero tunyara kurigereria siasa gose en county assembly ya Kisii na boigo ninki kegenderete egati ya ba MCA magendero ki bagenderete okora nekero turachiko twara omugeni oyore o kabire gose orabeire omo MCA ase chintunda ibere koraiga usore gati yaba MCA bari baraire ase county yega ya Kisii mwancho murigerera na ndachikomo watokera sam mienda gwika elite korea nkyo yes tiganta bia bakusibonsi motwara elite korea na ande mbura kegenderete gutu by the way there's a warning I want to pass chinga kichibono ntutagete tocha gukora story nga omuntu iriru na machi. You remember last time karochi membra ya renge nyinge ya harete baka bana mbache school abantu mbaire tuna mache sana bono kirembre bune yego tuga abantu please be careful onye komenya tanga no roche make sure nga you are safe no na bana baombiye bali onye go gutamba ko daraja onye daraja kerembe tiga go force because we need you by the way ntunto taite ko chakora story yangu muntu iri na mache. It is very sad because unugo gemago muntu nataka nkwanira mararo ateyo lakini rende onye kumaita ngaburaro mboyo osedara jate ya sogo chikwambokera tia kwamboka tigenjere ngao tia force rigenjere ngao so tigante bangambye mono gaga kurwa sinse macha magazeti ande tumbara ne litukuri yankyo emba ganeria maya karango saura somuru yonde mwancho murigere to gwasaguske kiagera kuswatore no mugeni erinde tunyare gukwanira amangana ayamagendera na bigo na kichibesa chiricha chi ward chikonyara kuba chigotumika Edwani yabugire ayo mworo karugetanda Edwani yabugire ayo mworo karugetanda bana mbale njara ayo mworo karugetanda bana mbale njara uzito somya bamuraba chikuya mandege uzito somya bamuraba chikuya mandege Zikun Clinic ni nyagitari ya kerero iyukurwa obokorari bw'obugwenia asamarwire au asugutumika amaliogo akurwa chinse chamaiko igo bakubwenia asugutumika chimashini chinkongu echichikuligireria na kunenkia omuchando bomurwaire inyura igo bakulingulia babwenia na kurwa amaliogo igoliria boni amaliogo nigoliria mubuko na eliororo ikubwenia bali emechando buna pressure arthritis esukari ulcers kulingania chiomon marwire yenda marwire yabasacha n'abakungu gatiya yande amange nigo bakwigura akira litukuri ya Jumatatu buika Ijumaa buchagara chinsa ibere chamambya buika chinsa 11 chamagoroba batalere imeyo muchobosongo asamagacho a Uhuru Towers lirongolia gatatu use obakiresimi ase enamba enoti isano na ibere enoti isatu ibere eyemo ibere enoti gose enoti isano na ibere isato isano nemo isano na ibere kianda ibere isano nemo inye Skun Clinic asobokorari obuya minyoka. This March on Star Times, enjoy non-stop drama, romance, and intrigue. Renew your subscription